Sore-sore nongkrong di mari. Satpamnya lagi gak ada. Ah, iyalah, ambil ngayal kali aja. Gue punya rumah di mari, serba enak, ada pembantunya. Dan juga kalau kita keluar juga dibukain pintu sama satpam. Yalah, kita perlu apa, lapar nih malam. Ketimbang nyuruh, "Pam, satpam, ini nasi goreng atuh. Nih, buat lu atuh atau bungkus di dua sekalian." Enak banget gitu hidup romannya. Kapan gitu ya? Kerja juga serabutan begini, ntar ada, ntar kagak, ada, ntar kagak. Gila kok. Romannya ya punya amat ya. Kali aja ngadu nasib di sosial media ini, kita ngonten, kali aja ada hasilnya beli rumah yang begini-beginian nih. Rumah-rumah mana enak banget, indah banget romannya, sore-sore kagak ada yang ganggu, enak banget dah rumah-rumah begini mah. Ah, coba ah ke pos satpam ah, kali aja ada orangnya. Enak. Enak banget kali ya punya rumah di komplek begini. Set dah, kali-kali gitu ya jadi orang ada namanya. Eh, dah Joy, lu mah gak pantes tinggal di mari. Lah, emang apa? Muka lu muka orang susah. Lah, lu mah jangan begitu. Jangan kenalin muka gua emang begini. Tapi lihat nanti setahun, 2 tahun, 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun kali aja gua jadi orang punya. Ah, lo mana lu? Asal gua sabar main, lu dengkiin, asal sabar main, lu ocehin, mentang-mentang gua orang susah. Ah, jangan begitu lu jadi orang. Ah, elah, roman-romannya lu kali aja rezeki orang mah nggak ada yang tahu. Nah, kali aja sekarang gua begini bisa begitu, eh, kadang begini bisa begitu, nggak ada yang tahu jadi orang mah. Ah ya, tuh dasar lu ah. Udah, ngomong mulu lu. Noh, Kenapa? Jemuran tuh, angkat. Lah, suruh siapa? Ini lu. Eh, buset lah, jaklok ya. Au.